Адамаш ДегӀастанара арадохуш, со цӀахь ма вац со, армехь ву со. Армехь ву. Делахь тхуна арабаьхна аьлла хезна хезара. ТӀаккха дийцарш дукха чам боцуш, дукха къизаллица, керстан къизаллица, халонаш дуучуьнца, молчуьнца. Уьш арабахар хиира тхуна. ТӀаккха тхаьш цигахь лелачу хенахь, со сайн семье лохуш вара, адарш доцуш яра. ТӀаккха Ӏедал, пачхьалкх цига долчу Ӏедало, шаьш лаха а лехна, шу семье отправлена в Среднюю Азию, а где находится, не знаю, неизвестно. Аьлла со сацийра, тӀаккха тхан цӀахь, тхан къанделла да-нана дара дицина цхьа жима кӀант вара. Цхьа йоӀ яра. Кхин доьзал бацара, къанделла да-нана дара. ТӀаккха аса цӀа, сан цхьа говр яра со дӀавоьдуш кхуьуш йолуш. Оцу говрана налог ма йоккхийла, оцу говрана хӀума ма олийла аьлла, аса кехаташ а дахкийтира кхарна цӀа. Кхарна уьш хьа а кхаьчнера. Хьажахьа, яа хӀума ца луш, велларг цатта а вай, каг а вай шен волчо, цаьрга охьа ца кхоссийта гали чу вуллуш. Меттигаш а нисъелла цигахь. ДӀакхуьйсуш меттигаш а нисъелла. Вайна ма хаьара, керстанан къизаллица арабаьхна дӀабалийна уьш цига. Тхайнаш Кустанайский область, Семиозёрный районехь хилла, вочу меттехь хилла, яа хӀума ца хилла. ДӀа а хӀума йоцуш, дӀабигна, дӀабахана. ТӀаккха бада тхоьга, уьш арабаьхний, ца баьхний, иза важа ду аьлла, дицлуш цхьа а Ӏедал а дацара. Уьш дукха вочу положени чу уьш арабаьхнийла хиира тхуна. Тхан дан хӀума а дацара. Тхо под Харьков, украинский город ю-кх. Цигахь тӀам тӀе а йиттина, со шеца хилларш Шахьмуьйтар Хачика Шепа а ву, Якъуб ву, Сайд ву, Леча ву. Иштта нах бара соьца, тхо шадерш Берлине дӀакхаьчна. Берлине тхо дӀакхаьчча тахана, цу дийнахь тӀом дӀабаьлла. Цигара юха а дерзийна, кхин дӀа дехьа ца догӀуьйтуш, цӀа вогӀу, цӀа веана, исключительно 15-го нах цӀа бахийта аьлла, Сталина даьллачу указаца тхо вайн ДегӀастан ца даьхкара, Казахстане, город Алмата веара со. Вуьш бохуш сан цӀа баьхкина лела. Къестийра цигахь. ТӀаккха тӀам тӀехь хилла белхаш, бийца вай лууш делахь, И ша ду, оцу цӀахь со хилла ца хилчий, кхин тӀера дийца къамел дац сан, иза доцуш.